Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera teman-teman sekalian. Kali ini saya ada servisan Acer Aspire E15 ya, E15. Kode botnya di situ LAP51. Laptopnya mati total. Jadi kalau saya colok listrik ini, saya coba ya. Oke, berantakan ini. Mereka nangis. Di sini tidak ada indikasi listrik naik sama sekali, jadi ini kayaknya tegangan 19 volt juga tidak masuk. Sekarang saya akan buka laptopnya, mainboardnya. Oke, sekarang kita akan melakukan pengecekan ya. Kalau saat dicolok saya pakai miliampere ya, tetap tidak naik 0,0 terus ya. Di sini ada 19,1 ya. Di bagian inputnya. Selanjutnya di AC FET di sini ada 19, terus di outputnya itu ada 0,7, jadi artinya 19 volt ini tidak nyebrang pada FET pertama. Jadi di sini ada dua FET ya. Ada AC FET, ada D FET, ada blocking FET, ada FET gerbang pertama. Saya akan lakukan pemeriksaan pada bagian IC charger ya. Di sini ada 18,8, artinya VCC pada IC ini sudah ada 18,8 atau 19 volt. Terus ACDET 2,4 ya. 2,4 itu sudah memenuhi syarat karena paling rendah itu adalah 2,3 sampai 3,7 kalau nggak salah. Jadi tegangan itu cuma sampai di sini ya, cuma di sini, dan dia tidak ada pada tegangan. Ini
3 volt 5 volt ya kalau nggak salah. Ini 3 volt, ini 5 volt. 5 voltnya ini sepertinya short ya, 15 ohm. Sini normal. Coba kita lakukan injek ke bagian sini, ke 5 volt ini. Kita pakai alat ini aja. Saya gunakan 2 volt. Ini ada yang panas ya. Kita skip dulu, kita di sini tidak ada komponen, jadi ada kemungkinan ini di bagian bawah sini. Di bagian bawah sini. Oh, ini ada komponen. Ini ada komponen IC di sini. Kita coba lagi. Sepertinya isi ini ya, gas ini yang panas. Ketiga satu. Seperti ini adalah IC USB ya, USB. Oke, sekarang saya mau coba lagi. Input masuk 19 volt. Pada IC pertama masih 0,7, tidak ada perubahan. Sekalipun IC yang tadi itu posisinya sudah terlepas ya, ini short tadi, sekarang sudah tidak ada yang short. Sepertinya ada bagian yang membuat sistem blocking pada IC charger ini aktif, jadi sehingga IC charger atau selektor ini tidak
memberi sinyal driver kepada MOSFET ini, MOSFET AC FET dan B FET ini untuk nyala, karena FET ini, dua FET ini membutuhkan tegangan di atas 19 volt, biasanya 24 sampai 27 ya. Baru dia akan close ya, posisi FET-nya akan close dan melanjutkan tegangan 19 volt dari input ini. Ini V-Core atau VGFX. FET ini, B FET ini sepertinya short ya. Ini sepertinya short. Saya mau coba lepas dulu. Kita saya cabut. Sekarang kita coba ya. Ampere naik ya, jadi 0,03. Di sini ada 0,01.
Di sini sudah ada tegangan 19 volt. Jadi dia tegangan untuk mainboard sudah ada. Terus di sini tadi ada 3 volt. Di sini 5 volt, 4 terbaca 4,8. Sekarang kita coba switch ya. Kita coba switch dari tombolnya. Bisa ini dia, ini tombol switchnya. Naik jadi 014, 015. Sepertinya laptop ini nyala ya. Ini ampernya memang rendah untuk tipe ini. Ini indikatornya nyala. Kita coba langsung di LCD-nya. Dan IC ini belum saya ganti karena ini rusak. Jadi nanti saya carikan. Kita coba di LCD. Sekalian kita coba apakah laptop ini bisa ngecas atau tidak. Kita pasang aja langsung baterainya kayak gini. Di sini ampere naik ya, jadi 1,5, artinya proses charging itu sudah jalan, sudah fungsi. Sekarang kita switch, kita nyalakan. Jadi sebelah sana ya. Ini ada SW2, SW1, SW2. Ini apa fungsinya? Sepertinya ini sama ya. Nyala, laptopnya nyala. Sepertinya saya lupa masang RAM. Saya coba sekarang. RAM-nya ada ya? Kita tunggu agak lama, bisa jadi karena BIOS-nya juga ya. BIOS-nya itu biasanya harus di clean me supaya dia cepat tampilnya. Ini sebenarnya tampil.
Oh, tampil ya, cuman agak kedip. Tapi bisa jadi ini karena tidak ada baterai CMOS-nya. Jadi karena baterainya ini nggak terpasang. Coba kita pasang. Kita pasang dan ampere ini mestinya naik dari 0,4 mestinya jadi 1 ampere lebih. Nah, ini jadi 1,8 ampere. Sekarang kita shutdown, kita matikan di sini. Ini mati, posisinya 1,5, kita nyalakan lagi. Apakah tampilnya cepat atau lambat ya? Ini cepat, jadi laptop ini sudah normal. Tinggal saya ganti IC USB tadi. Jadi ini kemungkinan besar semua USB port itu tidak fungsi. Oke, terima kasih teman-teman sekalian. Semoga video ini bermanfaat.